Ibu, karya Dezawawi Imron. Kalau aku merantau, lalu datang musim kemarau, sumur-sumur kering, daunan pun gugur bersama reranting. Hanya mata air, air matamu, Ibu, yang tetap lancar mengalir. Bila aku merantau, sedap kopior susumu dan ronta kenakalanku. Di hati ada mayang siwalan memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran utangku padamu tak kuasa ku bayar. Ibu adalah gua pertapaanku, dan ibulah yang meletakkan aku di sini. Saat bunga kembang menyemerbak bau sayang, ibu menunjuk ke langit, kemudian ke bumi. Aku mengangguk meskipun kurang mengerti. Bila kasihmu ibarat samudra, sempit lautan teduh tempatku mandi, mencuci lumut pada diri, tempatku berlayar, menebar pukat, dan melempar sau. Lokan-lokan, mutiara, dan kembang laut, semua bagiku. Kalau aku ikut ujian, lalu ditanya tentang pahlawan, namamu, Ibu, yang akan kusebut paling dahulu. Lantaran aku tahu engkau ibu dan aku anakmu. Bila aku berlayar, lalu datang angin sakal, Tuhan yang ibu tunjukkan telah kukenal. Ibulah itu, bidadari yang berselendang biang lala, sesekali datang padaku, menyuruhku menulis langit biru dengan sajakku. Sang Kerikil, karya Aspar.
harus dilakukannya? Selain memilih sikap bijak dan tabah, betapapun ia tetap sebutir kerikil. Berabad ia terjepit di bawah batu gunung. Ia pernah mengharap terjadi ledakan, membayangkan batu-batu berterbangan. Ini bisa terjadi, harapnya. Lantas, ia akan bebas melayang. Mungkin butirannya kian kecil. Tapi, ia tak peduli. Mungkin ia bakal terlempar di halamanmu. Anakmu yang bungsu suatu ketika memungutnya, melambungkannya lagi ke tengah belukar. Sekedar obat kesal, karena tak jadi pesiar. Pasti lebih baik begitu, pikir sang kerikil. Daripada butir dan nasib kian kerdil, tergenggam di tangan mungil kanak-kanak, masih lebih terbebas dibanding tertindih batu gunung.